Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le chehˇ a cawˬ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi g'a peuˬ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ September ha pa 11 nyi, shiˉ peuˬ shehˍ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 maˬ, ka naˉ ehˉ 34 te leh 40 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Saˍduˆkehˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ tawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ maˇ g'a ve awˬ lawn, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ geh hpawnˬ laˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo awˬliˇtawˇhkawˇ shiˍ paˍ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ hk'aw lo piˇ taˍ ve tawˇ hk'aˬ ve teˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve le tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Piˇ taˍ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ leh awˉ lawˉ peu teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ htawˇ, awˉ lawˉ teˇ hkawˇ htaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Awˬliˇtawˇhkawˇ hk'a peu-eˬ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve tawˇ hk'a peu-eˬ piˇ taˍ ve tawˇ chi nyiˇ hkawˇ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ, Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ yaw hk'awꞈ maˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'a hpeh yuˬ leh g'a tiˇ pehˍ tuˬ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo na nyi piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ chi awˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ maˇ yonˍ. Chi pa taw Yeˍsuˆ geh laˬ leh k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve a, ngaˬ hui geh chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ, awˬ miˇ ma heuˆ ve yaꞈ hk'aˇ yaˇ maˇ cawˬ taˉ suh ve pa taw, ngaˬ hui awˬ liˇ cawˬ ve hk'e le, awˬ viˉ paˍ awˬ miˇ ma heuˆ leh yaˇ maˇ cawˬ taˉ leh suh k'o, awˬ nyi paˍ chi awˬ viˉ paˍ ve yaˇ cawˬ la tuˬ g'a heuˆ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve, yaꞈ hk'aˇ hawˉ hk'aˇ paˍ ceh tiˉ suh ve maˇ suh. Awˬ viˉ awˬ nyi ngaˇ g'aˇ cawˬ ve, ngaˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ yaˇ miˇ ma chi htaꞈ heuˆ ve, yaˇ maˇ cawˬ taˉ, ngaˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ chi suh ve. Chi pa taw k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, yaˇ miˇ ma chi awˬ viˉ awˬ nyi ngaˇ g'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ g'aˇ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ tuˬ le tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi ve. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'awꞈ tuˬ le? Hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'awꞈ laˇ naˍ yawˇ hui dawˇ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, K'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ heuˆ daꞈ ve awˬ hpawˇ miˇ ka daꞈ ve maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a shuˍ, chaw daꞈ chaw kehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ maˇ g'a chi ve htaꞈ g'a k'awꞈ shiˍ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chi awˬ nyi hk'aˇ maˇ suh. Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a k'o, yawˇ hui g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui yonˍ ve naˉ. Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ na nyi piˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw hk'awꞈ g'a kaꞈ, yawˇ hui na nyi piˇ ve lehˬ yaw hk'awꞈ maˇ g'a taˍ dawˇ leh, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ laˬ leh, Saˍ laꞈ-oˬ k'oˆ ve, awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ hk'aw lo piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ ve teˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve le. Awˬliˇtawˇhkawˇ, Moˉseˍ piˇ laˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ 10 hkawˇ cawˬ ve, 10 hkawˇ chi ve htaꞈ yawˇ hui k'awꞈ yuˬ k'ehˬ leh k'awꞈ yuˬ maˇ ve chaw hkawꞈ ha 13 hkawˇ cawˬ ve, chi maˇ maˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ hkawˇ chi shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve le tehꞈ na nyi ve. Chi ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ yaꞈ piˇ te a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Tawˇ chi nyiˇ hkawˇ chi awˬ hk'a leh, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬliˇtawˇhkawˇ awˇ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve te biˇ leh, nawˬ pa nawˬ e htaꞈ yawˇ yaˇ te k'oˆ ve leh, awˬ leh meuˇ maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ k'oˆ ve hk'a gaˬ ve hkawꞈ hkawˇ awˬ pon k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ k'oˆ ve hk'aw biˇ ve. Oˇ k'o chi ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ tawˆ a ve maˇ heˆ, liꞈ hpu piˍ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve le. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tuˬ k'oˆ a ve, oˉ k'oˍ pui liꞈ 19 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve tehꞈ k'oˆ a ve. Oˇ chi ve tawˇ hkawˇ nyiˇ maˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ kaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ maˇ g'a. Awˬliˇtawˇ hkawˇ chi ve nyiˇ maˬ htaꞈ caˉ leh Hkriꞈ, caˉ daꞈ leh Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a te tuˬ ve le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn shehˆ maˬ leh ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a te piˇ tuˬ ve awˬ lawn awˇ maˬ suhˍ maˬ htaꞈ ponˬ laˬ ve teˇ nyi ponˬ teˇ nyi bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ pawˆ maˍ taˉ peuˬ ve pa taw awˬ lawn chi ve htaꞈ maˇ k'oˆ. K'o yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve shu aꞈ kehˉ uiˍ ve hk'aˬ teˇ maˬ le tehꞈ na nyi piˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve htaꞈ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hk'aˬ ve teˇ yanˇ le, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw a shu le, a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ ve, chi ve htaꞈ le miˬguiˬ hk'oˆ uiˍ gaˬ mvuh gaˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ, chi ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve k'o, chi ve shehˆ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a yaꞈ shawˉ teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'aw awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, miˬguiˬ hk'oˆ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hk'aˬ ve teˇ yanˇ le k'oˆ ve, Suh yoˬ te ve teˇ hkui ha laˇ, hk'aˬ ve teˇ hkui a le, hk'aˬ ve teˇ yanˇ le a yeˆ uiˍ jaˇ ve. Awˬ yanˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve k'oˆ ve shehˆ yanˇ cawˬ ve le. Aˉ nyi k'oˆ ve chaw peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ kaꞈ maˇ g'a, k'awꞈ gu kaꞈ maˇ g'a, peuˬ aˉ ve yoˬ. Dawˇ nyi a leh henˇ yuˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. K'o shawˉ pawˍ k'oˆ ve chaw maˇ gaˬ la sheˍ, gaˬ la tuˬ naˍ maˇ shiˍ, maˇ gaˬ la tuˬ naˍ maˇ shiˍ g'a dawˇ law ve ceh tiˉ hpehꞈ pa taw, shawˉ pawˍ kaꞈ ngaˬ hui ve maˇ heˆ, aˉ nyi kaꞈ ngaˬ hui ve maˇ g'a-o. Shawˉ pawˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a maˇ gaˬ ve, ngaˬ hui awˬ pon maˇ k'oˆ cheˆ g'a-o. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon a yeˆ uiˍ ve awˬ yanˇ chaw a shu le k'o, hk'aˬ ve teˇ yanˇ k'o yaꞈ nyi k'oˆ ve awˬ yanˇ yoˬ. Chi teˇ hkui k'oˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ hkui k'oˆ ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˆ uiˍ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la leh nawˇ la leh a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ-oˬ law mehˍ. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ chi a yeˆ uiˍ jaˇ ve, chi pa taw awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'a cawehˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˉ nyi htaˇ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi leh nawˬ chi teˇ hkui nawˬ nyi ma luˬ chehˇ k'o, nawˬ lehˬ awˬ yanˇ htaꞈ laˇ lehˉ te sho chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ maˇ gaˬ shehˍ ve awˬ lawn yaˇ htaꞈ nawˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh yaꞈ nyi nawˬ mui jaw a k'oˆ kaꞈ, nawˬ lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Aˉ nyi htaˇ maˇ te biˇ taˉ ve te yaꞈ taˉ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ la htaˇ, yaꞈ nyi chi awˬ maˇ g'a yaꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve hk'e le. Shawˉ pawˍ k'oˆ ve chaw maˇ gaˬ la sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ pawˍ k'oˆ ve chi g'a tuˬ ve awˬ bon chaw yaꞈ nyi nawˬ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ le. Yaꞈ nyi nawˬ iˉ shiˍ cehˬ te htaˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ nawˬ iˉ shiˍ g'a caˇ tuˬ ve, yaꞈ nyi nawˬ teꞈ chiˉ maˇ te hk'awꞈ nawˉ nawˬ ve tehꞈ teꞈ chiˉ cawˬ tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw hk'awꞈ nawˉ lo ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Yaꞈ nyi k'oˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi lehˬ nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi lehˬ nawˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, yaꞈ nyi lehˬ nawˬ te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ teˇ k'o yaꞈ nyi yehˬ k'a chi awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ tehꞈ Saˍkehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a g'a ve awˬ nyi hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mui jaw a tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ. Piˇ g'awˆ nyiˇ hk'a shehˍ jehˇ yaˇ maˇ cawˬ caweh ve hk'aw lo ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ve chaw yaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ nyi aꞈ pa taw nawˬ yaꞈ nyi awˬ yanˇ htaꞈ taˇ te sho. Shawˉ pawˍ aꞈ pa taw yaꞈ nyi nawˬ teꞈ chiˉ maˇ te ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ nyi nawˬ te kuiˬ te cawˇ ve htaꞈ te. Aˉ nyi ve nawˬ aꞈ teꞈ chiˉ ga laˇ maˇ g'a. Shawˉ pawˍ kaꞈ nawˬ aꞈ teꞈ chiˉ te laˇ maˇ g'a. Yaꞈ nyi nawˬ te taˍ ve kanˉ chi lehˬ shawˉ pawˍ nawˬ g'a tuˬ ve awˬ bon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon hk'a caweh a yeˇ teh tuˬ ve leh, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ yaꞈ nyi yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw lehˬ a shu le. Tawˇ hkawˇ chi ve kaꞈ na nyi hkawˇ hpehꞈ ve, a shu a yeˇ uiˍ ve le. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma laˇ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ laˇ, awˬ pa awˬ e laˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ laˇ, awˬ chawˇ paˆ laˇ, awˬ hpawˇ miˇ ma laˇ, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ le shu aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'o shu aꞈ kehˉ uiˍ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. A yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw chi a shu law le k'o, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi-a htaˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo maˇ awˬ ve chehˇ ve chaw chi a shu le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve le. Awˬ pa awˬ e awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ pon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon, chi ve chi ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui g'a coˇ caˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ teh tuˬ loˍ ve, a shaꞈ mawˇ ve awˬ pa awˬ e cawˬ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'a leh k'awꞈ g'a maˇ na-o ve, cawˬ laˇ ve awˬ pa awˬ e ve bon htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, peuˬ k'o awˬ hk'a leh ngaˬ hui chi aˉ hk'awꞈ teˇ chehˇ mehˆ kanˉ te kuiˬ awˬ k'ai ve, kanˉ te kuiˬ awˬ k'o nawˬ geh kanˉ te chaw lehˬ nawˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw yoˬ. Yaꞈ k'aw k'ai k'o yaꞈ k'aw k'ai chaw lehˬ nawˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ naˉ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ uiˍ ve chaw k'o ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˆ yan leh ngaˬ hui aꞈ kehˉ i ve chaw teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui ha k'aˉ piˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. Chaw chawˇ chaw ha k'aˉ daꞈ tuˬ, chaw chawˇ chaw na g'a daꞈ tuˬ, chaw chawˇ chaw venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ suhˆ k'a aˉ pawˆ kaˍ, aˉ pawˆ suhˆ k'a kaˍ k'oˆ ve hk'e, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ peun daꞈ a tuˬ, cuˉ daꞈ a tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi pa taw, nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ ve le, a yeˇ maˇ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Yehˬ k'a hk'aw maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw to chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te maˇ k'oˆ, nawˬ g'a mawˬ ve, nawˬ g'a hpfuhˇ ve, nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw lehˬ nawˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui g'a te piˇ tuˬ ve Maꞈhtehˍ liꞈ suhˍ 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui shu htaꞈ te piˇ-oˆ, nawˬ hui awˉ lawˉ te piˇ-oˆ. Shu te laˇ ve aꞈ mehˆ nawˬ awˉ lawˉ peu shu htaꞈ daꞈ ve te piˇ tuˬ, a shu aꞈ le, nawˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw aꞈ yoˬ. Nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ k'o, nawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yoˬ. Yehˬ tcuhˉ k'aw a ve chaw maˇ daꞈ k'o, nawˬ yehˬ hk'aˬ ma k'oˆ a k'o, shawˉ hk'aˬ ma keu a keu, nawˬ ve yehˬ hk'aw lo cawˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh maˇ g'a le, hk'aˬ teˇ hkui hk'aˬ teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yehˬ tcuhˉ k'aw a ve chaw teˇ hpaˍ daꞈ laˇ k'o, nawˬ ve yehˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yehˬ miˉ hpaw baˬ leh chehˇ kaꞈ teꞈ chiˉ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ taw ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu a leh, cawˬ ve maˇ cawˬ ve, paw sha ve haˍ g'awˇ ve, awˉ hk'aˆ yaˇ miˇ chaw ceuˬ shuˍ daꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve, tehꞈ haꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ a yeˇ maˇ uiˍ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ awˬ paˇ awˬ chehˇ a shu chehˇ k'ai yaꞈ piˇ, oˇ ve htaꞈ nawˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'e te shawˍ leh, nawˬ awˉ lawˉ peu daꞈ ve htaꞈ te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ k'o aˬ htoꞈ ma le, a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve miˬguiˬ hk'oˆ k'o, kanˉ k'awˇ laˇ k'o kanˉ cawˬ maˇ jaˇ le miˬguiˬ hk'oˆ chaw. Le uˉ peunˍ ve, uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve, a cuˇ yaꞈ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve, bon kanˉ te paˍ cawˬ ve, le sha hteˇ taˇ kaˍ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve le, kanˉ te caˇ kanˉ g'a ga caˇ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Oˇ, kanˉ k'oˆ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ hk'aˬ ve teˇ maˬ shu aꞈ kehˉ uiˍ ve le, shu aꞈ kehˉ daꞈ ve le. Oˇ, a shu kaꞈ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve ceh tiˉ leuˆ leh te k'ai laˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ teˇ hpaˍ haiˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw kanˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw hk'aˬ ve teˇ maˬ shu aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ te chehˇ ve kanˉ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ te chehˇ ve kanˉ ngaˬ yawˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ te chehˇ ve kanˉ k'o nawˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ k'o chaw aˬ htoꞈ ma ve le k'o, ngaˬ hui g'a te ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Bon kanˉ te paˍ bon kanˉ hk'a dehꞈ te, a cuˇ yaꞈ kanˉ te paˍ a cuˇ yaꞈ kanˉ hk'a dehꞈ te, meuꞈ caˇ paˍ hk'a dehꞈ meuꞈ caˇ, taˇ kaˍ paˍ k'o taˇ kaˍ hk'a dehꞈ te, mvuhˇmiˬ haꞈ shaˉ paˍ haꞈ shaˉ ve kanˉ hk'a dehꞈ te le. Tiˇ paˍ k'o hk'a dehꞈ tiˇ, vuiˬ paˍ k'o hk'a dehꞈ vuiˬ le, yuˬ k'oˍ yuˬ toˇ te paˍ k'o hk'a dehꞈ yuˬ k'oˍ yuˬ toˇ te. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw le, teˇ g'aˇ tiˉ te leh maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ tawˇ pa haˉ k'oˆ k'o, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve heh hk'aw, ngaˬ hui ve hko awˬ hk'aw ngaˬ hui te tawˆ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a te le. Ngaˬ hui awˬ ti paˍ hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ yawˇ maˇ cawˬ pa taw awˬ yawˇ hawˉ paˍ g'a ca ve. Awˬ yawˇ hawˉ paˍ k'oˆ ve chaw yawˇ vuiˬ hawˉ ve ce, awˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ te hawˉ paˍ cawˬ ve, te hawˉ paˍ geh g'a k'ai ve. Awˬ yawˇ te hawˉ paˍ geh vuiˬ paˍ chaw ca vuiˬ leh hawˉ a laˇ ve, ngaˬ hui chaw teˇ caˉ k'awꞈ vuiˬ leh ngaˬ hui ve hko hk'aw k'awꞈ ti ve, k'awꞈ tawˆ la k'o chi ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ hawˉ laˇ paˍ teˇ caˉ laˇ k'awꞈ cawˬ ve, k'awꞈ yuˬ hawˉ laˇ paˍ teˇ caˉ cawˬ ve hk'e oˇ ve teˇ caˉ te k'awꞈ teh hawˉ paˍ cawˬ ve, k'awꞈ teh hawˉ paˍ geh caˇ vuiˬ caˇ laˇ paˍ cawˬ ve. Chi hk'a peu-eˬ chaw a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ te ve deˇ deˇ hpehꞈ ve k'o, teˇ kanˉ le le a yeˇ uiˍ jaˇ. Nawˬ ti tawˆ a kaꞈ yuˬ hawˉ laˇ paˍ leh vuiˬ caˇ paˍ maˇ cawˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ saˍ laꞈ tiˉ hpehꞈ leh le, henˇ paˍ jawˬ paˍ maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ bon kanˉ te paˍ tiˉ hpehꞈ leh bon yaˇ shiˉ yaˇ maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Chi pa taw awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'e hk'a biˇ G'uiˬsha te ve k'oˆ ve chaw kanˉ maˇ shuˍ daꞈ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ chaw laiˉ ceuˬ teh taˍ ve hk'e kanˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, hk'aˬ ve teˇ kanˉ le shu aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, a shu yawˇ ve kanˉ yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Le awˬ to awˬ hk'aw lo k'o a shu yawˇ ve awˬ hk'eun, a shu yawˇ awˬ to g'a te tuˬ ve kanˉ a yeˇ uiˍ jaˇ. Mehˆ shiˍ lo k'o mehˆ shiˍ yawˇ hk'a leh nyi tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Laꞈ sheh k'o laꞈ sheh hk'a leh yuˬ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ. Hkui sheh k'o hk'a leh huˉ a tuˬ hk'a leh k'ai tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve deˇ deˇ yoˬ le. K'o a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ chaw a shu kanˉ law le, a shu yawˇ ve kanˉ ceh tiˉ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui ve kanˉ chi aˬ htoꞈ ma te laˇ ve le. Ngaˬ hui ve kanˉ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ hu laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh Liꞈ hpu hk'aw hk'a leh bvuhꞈ taˍ ve yoˬ le. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ law k'o, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hk'aˇ henˇ g'a taˍ peuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ lehˬ nawˬ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ-oˆ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ nawˬ a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, nawˬ te ve kanˉ lehˬ nawˬ ve a shaꞈ hpehꞈ ve. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ chaw ngaˬ ve kanˉ yoˬ. Ngaˬ ve kanˉ ngaˬ g'a te tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve kanˉ ngaˬ te ve pa taw ngaˬ a shaꞈ hu ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve chaw chi a shu law le. Hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve k'o, hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ leh shu awˬ hk'oˆ chehˇ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ law le. Hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve a shu yawˇ awˬ to a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ. Ca taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw k'o ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ chaw ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve kanˉ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve tehꞈ hk'a dehꞈ co caˇ leh te ve k'o law k'o lehˬ, ngaˬ hui maˇ g'a tuˬ ve awˬ bon hk'aw cawˬ le. Chi pa taw leh, hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ ve hk'e le, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ piˇ g'a ve hk'e le, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve pa taw daꞈ ve awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ. Bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a cawˬ taˉ peuˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a nawˇ la peuˬ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e k'oˆ puiˉ yaw puiˉ hpehꞈ tuˬ leh kanˉ te puiˉ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ g'a tuˬ ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ sheˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui huˉ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, naˬ ve gawˬ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw, zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jeˇ kuiˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw g'a zuhꞈ chehˇ ve chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, nyi ma htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ ve hk'e, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. A shu yawˇ awˬ to g'a te yaꞈ ve venˇbaˆ pa taw maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo leh yehˬ k'a, yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw, g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, g'a dawˇ haˍ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te leh, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ca leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te htaˇ, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve hk'e, yehˬ k'a cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh, piˇ laˇ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ henˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la cheuˬ la tuˬ ga laˇ ve hk'e, kanˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ dawˇ law kuiˬ te leh kanˉ te htaˇ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to ceh hu uiˍ g'a leh nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ pa e te piˇ maˇ g'a ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ chehˇ a laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ceh tiˉ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ tehꞈ mvuhˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ a laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ chi hk'oˆ chaw haiˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve ngaˬ k'oˆ biˇ chehˇ. Chaw yaˇ hui haiˬ jaˇ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ maˇ baˬ, yawˇ geh lo laˇ k'o haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ awˬ to ca ciˇ jaˇ awˬ pon maˇ hk'a cawˬ, ngaˬ co ha lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'a jaˇ. Chi pa taw ngaˬ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, Yeˍsuˆ laꞈ ka awˬ hk'oˆ hk'a suh peuˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca ciˇ jaˇ venˇbaˆ maˇ jaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ